Kasni ka arfulai tarik nailar aja arfuwei ki khadwengot ki phone ka search and rescue team jangkatanat fire emergency service haka jingli siar panu ngam yakate kawa umkhra banwat kisulai blabrat hakate kawa hendritang da ki kindiat kinta kilayo bantam yalai tuli kisulai naka khrum jiking umpaliu haka ni lasandra lang ki pulit ka east khas hills bad haka jingeda rikat jengki bosnong ka jayaw lajdang ban maulai penuri. Jadi tang jing pensaki kumki witness bayar ni kawa yang ni lightly lo yo ni tang yang kata hi bengilai de cepat sen wa ti ni lanut penyasaki tambang ni pe bena hi gi bade itu sudah kini kita pengilalap de cepat lo jong hi ni lo ibar lightly tidak cepat lo jong hi ngila sim ti number seperti registration number tadi de cepat lo jong ni at 43 ti kudi patu magazine di halo dengan tagim siu sain kulma di don banyak saki kang bagi kena ipe rinti bahkan umpu jing epat yang ini senong kam tam yang aku merang pak senong kam ngasain masoi di kot itla kini kita kot itla bersukai di bawah long sensitif atau apa ingat saya kemudian jing sisa berapa yang bagi tang kini lightly nilai ulun di batai maki bagi ni kuli di tang kini hi di nilai aku kenapa kurang kami itu Untuk berengkam itu dia makin dalam penangkap tapi orang makin kan nanging temu no kipini itu tiga orang makin itu maka sorka ada gelat gelinti kebiang ada gelinti jom kecil keren jom kecil sok nama ngilong kerja beri ko praktik eu beli buat praktik itu beri to kerpali samla kerpali ke sorka to sim khiana ni sakmat khat igran pat no khat ino sencha no khat igi samla ini ngir jimot na ka benta ka jing bha jo ka loi baka hatam ke pada keri ke jongi nang ni sakmat ngangen di tengai ba es bamut lang kharbanga kadi rang ba snong jong ka do ba snong tiaw re dom tengah pen pa ji sungu e media halor kali ke bo filai kre banwan par kani kan par si ki kita beriu ru banyi ya jing hok jong ka dai beri ni kan pau nama haba ki kren ke jing sisa bar kuma kila thon untuk ni kam thok kada dei sisa ki kam thok ublei kerku ki ublei kerku ni ublei kerku ke dai beriu ni kublei sibo kublei